Getogoskabo sio mwancho murigari ya soroboti ronde una nchira ya moyo gusira bangina ase chinka na boigo kuba mento bongaini bo menyo niko mugambyo mokebwe sublocation ya Charachani kera ebunge West Mugirange County ya Nyamira Madam Eunice Nyakerari obwoma aligania hebarasa ya bangina boka ili kuba mento chinguru buna bakwegenderia ase chinka cyabo korengana na bangina bensemeyo abo baikira nase barase yo niko bono bate birimbare no mukya ili koene kya hama kongwari abatangiranete buna bangina ngo yakeya bare bona ase amaigari ayo niko bono bakirembu ya mono gwecha somo gambyobo nabo igo kumusaba anyara koba akwenekia kwarigania emirobiri buneyo eri koba konya no boseme muri kitu Vincent Munda namange Ko Elizabeth gisare nyakundi bona gaiga yetwacha se barasa yo mugambi yatakeirwa bakungu bokasa igaiga namagerio boigo arengete gokine na gusegeta bomenyo buya na boigo bochenu ase chinga chito twama yakorwa twegera igoro ya cancer na ndi twama yagotebanga causes tia cancer njiri chechi na ndi twatebanga none bibilia yo kana bego twene keringa nga kitubwenerete goitanga korwa sti cancer igwaba anginamba amanyanga cancer nga kiegocha na ndi nga kitora itange gusira bangina ase chinga no kogenderio bugimo buya bugwetenera koleta magendero na bego gukinibire ngo byubugema asabanto benka amalieta nenjo isimanyaga aiga se barasa ya bakungu na irege pindi ya family life na Celebrity Alliance no gwetenenera akara twasomania igoro ya bakungu na basacha komenya asenka ya betereri twasoma korwa ase bitabu ime Biblia 1 Corinthians isana ibere entangani isana ibere kufunga kama gotirimboka kolo kucheni otiso obotako boiga tutaye tutonyora abantu batoseminga na kitokora Celebrity Alliance yegera tokore last amagendero niga guchaka gwetero koigwana obwamato buya na bego keania gusegusire chisegi chianka ya to esege toinga omokungu no mosacha goika toigwana na ase nkana ase nyumba kara toigwana ni ase nkana ase nyumba toteberera ni buya na ende omobere bwo mokungu no mobere bwo mosacha encherende igoro yomo ngoro kumama Ivani oseli ugari enyangi twanyorera abasemi bwa nyumba twatebi guchiange chichito echirie elientangania matukare ngokobeka waye tuguta techa gokoreta ruburwaire na inde gento kende buno kwarigani omugako kwa murugero obokima bori boyete amangana nyumba yetu asoma na inde nga yetubwenete koba no bwanjani ekiagero bwanjani nabo nyasali gete na ne Biblia na bego totebinga tobe no bwanjani ekera turabe no bwanjani muna bakungu abosemi obubonsi yamateye nigo yaegenire buna na maegerio agocheko bakonya asobogimo botomenyete message nkorwa nero neringo mogokone meeting yego yabwata abasubati abake abunyegenete ngabakorwa igamba be good implementers chebinto twasoma igo mukungu nero manyane nyumba kiregento geko gikobe kija se nyumba no mukungu okogera komanyana kitogo kinya abana baito na kitogo simaga chinyeni tigara tokore kitwa kutunyare kurenda abana baito kiara abana baito bigori bike byakoriki byasirire abake abanene bigori byose bitorenganaine ai barase twareta ruwe gana chabarento yo yabagaka na baro bakore kibasa emigwe totwaro bwanjanya se chinyumba gochia somugambi abo oyoroche buya yonsi ikirane bamoira okoboko abose nenda tebire oyo naro muchakano bwa mangana omokungu omongaini okolengera lisiko ye box ogerire abangina na barabworo le baiche mataiga bachamo egere basange kerengere liekemo koro kwa Eunice Nyakerari obwoma omugambio Charachani sublocation ere twarenga ige barasa ya bakungu twaje gosemania mangana ari abwatete abakungu nechi family tabanarenga osegeta sana nga amangana ari twegeirega kero mokungu okorwa agende aya implement bwoje tokwanera abana baito torende chi family chaito na kero mokungu okorwa rero agenda abekege teacher ndwanyora nga bakungu ne chiro momete ne bikabu twatebanga gochakira bono ebikabu byakoreki ndotake tokore campaign muna twachakira abakungu ga na ende ntotokore campaign ya basacha tokwana na basacha Vincent Monda, Ensoko TV.